umugore ari maso ngo agira ubwenge bwo guca bugufi bwo guca bugufi nta mugore uzuba amaso umurizi ngo namara yikakaza yishire hejuru oya ngo yigira ikintu oya bagira ubwenge bwo guca bugufi Abigayili biri jambo ry'Imana zarutse Imana iracaduhese Imana ziganiriza ubwoko bw'Isirayeli ikababwira ngo nije umubyeyi wanyu jewe Mana yanyu ikababwira ngo nije kera mukiri muri Egiputa nije wabahese ngo n'ubu ndacabahese kababwira ngo n'ubu ndacabakiki kababwira ngo n'ubu ndacabosereza ngo amashereka yo mu gutizo cyane Imana ni umubyeyi ziduheka Imana ni umudukikira Imana ni umubyeyi zitwose Samani haleluya Imana ni umubyeyi ukomeje kuduheka ku mugongo wayo ntabwo izatureka kandi Imana wantuzigira isoni zo kwitwa Imana yacu amina we haleluya Samani haleluya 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 Imana ni umubyeyi twavuze ko tuvuga indangagaciro z'umugore w'intwari cyangwa z'umugore wabaye maso teme yacu ivuga umugore wabaye maso umugore ukangutse twavuze kuko Imana itaziganiriza umugore usinziriye twavuze kuko Imana itazikoresha umugore usinziriye twavuze kuko Imana itazicisha ijambo mu mugore usinziriye umugore usinziriye Imana izimucisha mu ijambo igahumuriza umuryango umugore uhumuye uri maso azayumva igihe Imana imushakaho umugore uri maso azayumva Imana abari maso azayumva Imana ikamuganiriza aryamye Imana ikamuganiriza asinziriye Imana ikamuganiriza ari maso Imana ikamuganiriza ari wenyine Imana ikamuganiriza atari mu rugomo umubyeyi wasuri maso iwe ntaza kanga ngo ubwo abandi bagize urugomo umubyeyi uri maso ntazaje mu rugomo cyane ntazaje mu macakubiri umubyeyi uri maso ntaza agenda uko isi imeze umubyeyi uri maso ntaza yiyambika ubusa azayihesha agaciro kuko ari umugaragu w'Imana uri maso amenya ihuza umukwiriye umubyeyi uri maso azamenya igihe agomba kuvuga n'igihe atagomba kuvuga umubyeyi uri maso azamenya igihe umugabo wiwe amukeneye n'igihe atamukeneye umubyeyi uri maso azamenya igihe urugo rwiwe rwinjiriwe akamenya n'igihe urugo rwiwe ruri amahoro umubyeyi uri maso azamenya igihe itorero rimukeneye akamenya n'igihe ubwoko rimukeneye umubyeyi uri maso azamenya igihe ababyeyi bamukeneye agatanga ihumure mu bandi babyeyi agatanga ihumure mu bwoko agatanga ihumure mu gihugu agatanga ihumure mu nshuti agatanga ihumure mu bantu umubyeyi uri maso ntaza apfa kuvuga ntaza ahubuka umubyeyi uri maso ntaza avuga akayanga agira ubwenge buri kugihe ngo azavuga amagambo yose ngo avuye ku ndiba y'umutima umubyeyi uri maso ntaza apfa kuvuga gusa umubyeyi uri maso ntaza bakateranya umubyeyi uri maso ntaza agira urugamba umubyeyi uri maso azarangwa n'amahoro azarangwa n'ibyishimo azarangwa no guca bugufi umubyeyi uri maso ndangagaciro z'umubyeyi uri maso ijambo rya mbere ngo ahora imbere y'Imana asenga samani haleluya we haleluya ngo ahora imbere y'Imana asenga Ana Bibiliya ijambo ry'Imana zaravuga ngo Ana yarafakaye ngo yarageze imyaka 7 ngo ari kumwe n'umugabo ngo amara umugabo we rafa uzikitu yakoze Ana ngo yamaba amaso ngo yamaje mu rusengero ubuzima bwa umufakazi ngo yabaye yafakaye ageze imyaka 7 gusa ari kumwe n'umugabo wiwe ngo yindi myaka ngo ayimara ari mu rusengero ngo
gusa. Aramya Imana gusa. Aramya. Hallelujah. Aramya. Aramya wa. Baba. Baba. Kandariwe mzeyi w'imitima. Kandariwe. Anatiyita ku. Yari yafa. Anatiyita ku buzima bwa mukomereye. Anatiyita ku bufakasi. Ngo yamayita ku buzima bwa kuramya Imana gusa. Ana ngo araramya. Yamaramya gusa. Yaramaramya. Ana araramya wa. Ana araramya. Ana bimara y'Imana. Ana araramya wa. Ana araramya. Wa. Benedict. Ntabwo yashize neza. Gwina. Yes. Ana yamaba mu buzima bwo kuramya Imana. Muzo kuramya Imana. Kuramya Imana niko kuza kudususuruza ubwenge n'ibitekerezo. Ukamugira amahoro. Yose yuzuye. Yabaye mu mbaraga zo kuramya. Amidugara ruzugira mu mitima. Imana iba yaguhoza hose. Roza Muhando yararirimbye aravuga ngo nifinyanga Bwana. Ngo kama upendavyo. Nyanga Bwana. Yabaye mu mbaraga zo kuramya. Imana iba yaraguhoza hose. Tugira kiburi. Ukagenda na kiburi kitakatifu gusa. Tugira kiburi tubirate. Kwagira ubwenge bwo guca bugufi. Yabaye mu mbaraga zo kuramya we. Mbaraga zo kuramya we. Ijambo jana arababwiye ngo jyagiza uburamere. Sinzi ko bije gukunda. Simbizi. Ariko ndavuga icyo umwuka yashize ku mutima. Gusa. Ijambo rya kabiri. Ivuga umugore uri maso. Samari haleluya. Ngo ni umurinzi. Ngo ni umurinzi. Akaba umurinzi w'umubiri we. Akaba umurinzi w'urugo rwe. Akaba umurinzi w'itorero rye. Akaba umurinzi w'igihugu cye. Akaba umurinzi w'impano Imana yamuhaye. Akaba umurinzi w'umuhamagaro we. Akaba umurinzi w'umubiri we. Umubiri wawe ntugeze kushaka. Ukaba umurinzi. Hari ibigango umurinzi. Hari ibyerekana ko uri umurinzi. Umurinzi agira umwambaro we. Umurinzi agira inkota ye. Umurinzi agira inkweto ye. Umurinzi agira uko avuga. Umurinzi agira uko agenda. Umurinzi agira icyicaro cye. Agira icyicaro cye. Umurinzi agira icyicaro cye. Kandi ntiyemerewe gusinzira. Iyo byiba gusa ariko ntazemerewe. Umurinzi azaba maso. Umugore wabaye maso ngo azaba umurinzi. Ntasinzira. Nta murinzi uzusinzira. Nta murinzi uzusinzira. Umurinzi aba maso. Ngo kagira amaso areba kure. Kure! Amaso afite urusakura. Ngo kandi umurinzi aba yamenya ko aduyaje. Ngo akaba umurinzi. Akaba umurinzi. Kandi umurinzi ngo azavuga amagambo make. Nta murinzi uzusakuza. Nta murinzi uzusakuza. Nta murinzi uzusakuza. Azavuga amagambo make. Ngo agira umutima. Agira umutima w'ubutware. Aduyaje. Ngo ntazababayika. Ntazababayika kuko yambaye ihuzu y'uburinzi. Aba yambaye utwaro y'uburinzi. Aba yarakira intwaro y'uburinzi. Ntazababayika ngo ubwihe ibihe byahindutse. Ntazababayika. Benedict. You want to be now? Lango ya Yes. Mugore uri maso. Azaba umurinzi. Umugore uri
Wumurinzi ngo namara yikakaza yishire hejuru oya ngo yigire ikintu oya wagira ubwenge bwo gusha bugufi Abigayili biri jambo ry'Imana zaratubwira ngo Abigayili ngo yagize ubwenge bwo gusha bugufi ngo igihe yari amaze gukoragana na Dawidi ngo Abigayili kubera ubwenge Imana yaramuhaye ngo aratahura ngo arirukanka ngo aje gusanganira umwami Dawidi. Hari amagambo Abigayili yakoze amusuma kubera ubwenge Imana yari yaramuhaye ngo arirukansa ngo arambarara imbere ya Dawidi yakoze ibintu bitatu nimuzashaka ko ndavuga bitatu. Abigayili ngo yatsibuse guca imbere ya Dawidi ngo ararambara ngo aca bugufi ngo ararambara yikubita munsi y'ibirenge by'umwami ngo aramubwira ngo Dawidi we ngo nciye bugufi nk'umudamu ngo umubyeyi wuzuye ubwenge ngo nciye bugufi ngo aramubwira ngo Imana yaguhaye kugira icyo ukoza muri kino gihe ngo kandi ngo nemezanya n'icyo Imana yakugize cyo ngo nemezanya n'icyo Imana yakugize cyo ejo narababwiye ngo tuzatumubahira icyo Imana yabagize cyo ariko iyo mutari mugifite namwe mwabaye nk'abana. Abigayili baramubwira ngo turabizi neza kuko Imana yakugize ngo yaguhaye ubutwari bwo kuyobora ngo yaguhaye n'imbaraga zo gukora icyo ushaka ngo ariko kubera icyo Imana yakugize cyo ngo nciye bugufi wa mwami we ngo aravuga ngo umugabo waje Nabali ngo asa ntuzi iryo zina ko ariko agiye ngo Nabali yitwa ngo umugabo w'ikigoryi Bibiliya yarangije amagambo zivuga umugore w'umupumbafu zivuga umugore w'umupumbafu umugore mubi gasubira kavuga Nabali gasubira kavuga umugabo w'ikigoryi. Ni Bibiliya ijambo ry'Imana kandi Bibiliya ijambo ry'Imana zaravuga ngo ijambo ry'Imana Bibiliya ngo ni ijambo ry'Imana ryahumetswe n'Imana itabasha kubesha ngo kandi ryaravugutiwe. Bibiliya yamuvuga ngo Nabali ngo yari umugabo w'ikigoryi ngo Abigayili ngo aramubwira ngo databare ngo Nabali nuko yitwa ngo ni ikigoryi. Abigayili ngo aca bugufi umugore uri maso ngo azayiyemeza amakosa y'umugabo we umugabo we ngo yakora ikosa ngo akagiyemeza nimba umugabo we yagaragaje ububagito mu muryango nimba umugabo yagaragaje ububagito mu gihugu nimba umugabo yagaragaje ububagito mu itorero nimba umugabo yagaragaje ububagito mu muryango ngo umugore ngo azayiyemeza ayo makosa ngo akavuga ngo nikoreye amafuti y'umugabo waje. Abigayili ngo aravuga ngo ngo ntugira icyo twari umuryango waje ngo ari amakosa y'umugabo waje kose ngo yambare umugore uri maso ngo azayiyemeza amakosa agira ubwenge bwo gusha bugufi icyo atarakwiriye gukora ngo akagikora kugira ngo aramire ibyari bigiye gufa mu muryango ngo agasubira akabizura kubera ubwenge bwiwe. Baramubwira Dawidi we ngo umugabo waje nikomeze ngo wirengagize ariya mafuti ngo usubire ugirire imbabazi umuryango waje uzi ikintu Dawidi yamukoreye ngo aramubwira ngo Abigayili aramubwira ngo Imana yaguhaye ubwo bwenge ngo bushime ngo Imana yakohereje guhura naje ngo ushime ngo Imana yaguhaye ubwo bwenge bwo gusha bugufi ngo ushime ngo nawe Abigayili ngo ushime ngo waba utumye ngo ntabarwa hano urubanza ngo gukurimbura umuryango wa Nabali ngo ashime Imana yaje guhura naje wowe ngo ashime. ngo agira ubwenge bwo gusha bugufi. Mana we umugore uri maso ngo avuga amagambo make ngo kandi ari ku gihe avuga amagambo make ngo kandi ari ku gihe. Wa mugore uri maso ngo haranira kwizera we ngo akomeza kurwanira ibyo kwizera. Wa mugore uri maso ngo azaharanira ngo kurwanira ibyo kwizera ngo azaharanira kurwanira ibyo kwizera we. Mugihe abandi bananiwe mugihe abandi bifuza n'amahanga mugihe abandi babaye basambaye mugihe abandi biyambika ubusa mugihe abandi bakomeje kugira urugomo ngo ari kwiwe samani haleluya we Amen. iwe waza komeza kurwanira ibyo kwizera.
abaririmbyi abantu mu kuririmba akavuga ngo ukomeze ibyo wahawe, ukomeze icyo wahawe watagira ubundi wakikwaka. Satani n'abambari be hariya haze hari ingabo, hari abandi bagabo, hari abandi bagore bakwaka icy'agaciro Imana yaguhaye ukamera nk'abandi. Hariya haze hari abandi bagabo bakwaka icyo Imana yaguhaye ukamera nk'abandi, ariko ngo uwo mugore ngo azayihagararaho ngo kandi agakomeza kurwanira ibyo kwizera. Iby'agaciro twahawe ngo ni agakiza, ni agakiza. Uwo mugore ngo aza kwanira kwizera, akanga kumera uko abandi babaye, akanga kwifata nk'uko abandi bifashe, ngo aza kwanira ibyo kwizera. Uwo mugore ngo azahagarara ku ijambo ry'ihame. Uwo mugore ngo agira ihame, ngo agira ihame, agira ihame, agira ihame. Uwo mugore ntasambane kuko abandi basambanye, ngo agira ihame, Tena ubarikiwe. agira ihame, kagira ihame, kagira ihame. Ariko ma lago uwo mugore we reka Bibiri ijambo ry'Imana ryavuze ngo Samweli ngo arandika, ngo yandikira uyu ijambo ngo abwira ngo hamagara Debora, ngo aramubwira ngo Debora ngo haguruka, amubwira ngo kanguka, ngo aramubwira ngo kanguka, kanguka Debora, kanguka Debora, kanguka. Ngo numara uhemba indirimbo, ngo numara uririmba. Debora ana twavuze ibintu. Debora ngo yari umuhanuzi kazi. Debora ngo niwe Imana yagaze ishira mu ijambo ngo muri ubwoko bw'Isiraheli. Debora ngo yari umuhanuzi, ngo Debora yari umucamanza, ngo Debora yagaze aganira n'Imana. Ikindi cyantangaje ngo Debora ngo niwe wari umuramyi mu bagore b'Isiraheli, yari umuramyi. Debora ngo yari umuramyi we. Bibiri ijambo ry'Imana zaravuga ngo ubwoko bw'Isiraheli ngo bumaze kwambuka ku nyanja. Samari haleluya, haleluya. Ngo Yoshuwa ikintu yakoze ngo yafashe amabuye ngo arayarunda, ngo kugira ngo abantu imiryango y'ubwoko bw'Isiraheli nibukomeze kuba igihe abana bacu zukuru n'abuzukuruza ngo nibazoza bagera ngo bazoza bibuka amaboko yakuye ubwoko bw'Isiraheli muri Egiputa. Ikindi kintu Debora yakoze ngo Debora ngo ahimba indirimbo, ngo araririmba. Debora ngo araririmba we, Debora ngo araririmba, Debora ngo araririmba, aravuga ngo Uwiteka Imana ya Isiraheli, ngo amaboko y'Imana ya Isiraheli yadukuye muri Egiputa, ngo kubera imbaraga z'Imana. Yaravuga ngo Uwifarashi ngo nuwo yari hase, Uwiteka yabarusha mu nyanja, Uwiteka yabarusha mu nyanja. Ngo nukuri ko Imana tuzasubira kumubona. Ngo Debora araririmba, Debora araririmba we, Debora araririmba. ubarikiwe. Debora ngo yari umuramyi. Ikindi cyantangaje ngo Debora ngo yagiraga ishaka ry'ubwoko bw'Isiraheli. Hari abamama benshi batagira ishaka ry'ubwoko, kumva ko ubwoko bwahonye ntacyo bimubwiye, kumva ko ubwoko bwababaye ntacyo bibabwiye, kumva ko ibibazo byakomeye ntacyo bibabwiye. Hari umwana n'abandi bagabo bamaze gutyo, ngo yagiraga umutima w'ishaka, ngo yagukunda ubwoko bwabo. Ikindi gikomeye Debora ngo yakoze ngo yagaze ashigikira ingabo z'ubwoko bw'Isiraheli, ngo ashigikira ingabo, shigikira we, wakaze ushigikira, wakaze ushigikira. Bigiye bashize intege ngo akababwira icyo Imana yabavuze, ingabo zagaze ziva ku rugamba ngo bashize intege, ariko ngo umugore wahagurutse nk'umubyeyi ukomeye, ngo Imana yashishije mu ihumura ry'ubwoko, bakababwira ijambo ngo agasa n'utaye ngo ingabo mu gituza. Se n'ugute abanyamurenge baza bavuga, uzavuga ngo yamutaye ingabo ngo mu bitugu. Debora ngo n'uwo mugore wari ubwoko bw'Isiraheli ngo yagaze atara ingabo ngo z'ubwoko bw'Isiraheli, ngo akabitara ingabo mu bitugu.
turi kumwe na Debora ngo watubwira icyo Imana yavuze ngo ubwo turi kumwe na Debora ngo watubwira hari isezerano ngo ingabo zigakomera. Debora ngo yagaza ashigikira ingabo. Bibiliya yatubwiye ngo Debora yari umugore ngo wahoraga yicaye munsi y'igiti ngo agahora ashimaza ngo agahora aganira n'Imana ngo agahora aramya Imana ngo avuze ngo Imana ngo iramubwira ati Debora we ngo nakubwira ngo imitima kwa Baraki. Samari haleluya. Haleluya. Ngo imitima kwa Baraki. Iramubwira ngo Baraki ngo ugane umubwire ngo namanuka ngo nafata ingabo ngo aje guhangana n'ingabo ngo zikana. Ubwoko bw'Isiraheli ngo bwari ibihumbi 10 gusa. Naho ubwoko bw'Kanani ingabo zikana ngo bari benshi maze nkakujya ku musanyi bukunyasha. Amagare gusa y'amafarashi y'intambara ya ngo yarangana n'amagare 100. Ariko ngo Imana iramubwira ngo genda ubwire Baraki ngo genda umubwira ngo haguruke ngo yegeranye ingabo ngo namara manuka ku musozi ngo n'uwo Imana yashishije ngo ijambo ry'ubutwari bwo kugwana n'ingabo zari zarananiranye. Ariko Imana ishamwe ijambo ishishemwe umugore wabaye maso, ishishemwe umugore wabaye maso wahagaze mu gihase. Ndabona ngo n'umugore ngo wahagaze mu gihase ngo kandi agikoramo neza. Baramubwira ngo Baraki ngo Imana yavuze ngo bageranye ingabo zawe ngo numara umanuka ku musozi nene ingabo zikana cyane. Imana niko yavuze Jirela ngo yamavuga ngo nukuri ndabyemeye ngo ariko ngo Baraki ngo aramubwira ngo ariko ngo wowe wa mubyeyi wowe Debora wanyemera tukajana nawe wanemera tukajana nawe ngo Debora aramubwira ati nitujana nawe insinzi kabi yacu ko ndabona isaba kubazana ngo Baraki yari aramwitegereje babona ko ari umugore ufite ubutwari bukomeye. Sakabiri ngo yarangije mu Debora ngo kuko yuzuye umwuka w'Imana kuko usavugana n'Imana. Ikindi cya gatatu ngo Baraki yarangije kuko ari umugore ngo ari wuzuye kwizera gukomeye gutangaje. Ikindi ngo Baraki ngo yamurangije mu ihumure. Debora ngo yagaze amanuka mu bwoko bw'Isiraheli ngo yavuga ijambo gusa ngo amahoro akaba ngo yavuga ijambo ngo ihumure rikaza. Abakomeye n'aboroheje ngo bakumva ihumure, imitima ihumure igataha mu mitima y'abagabo bacitse intege ukubera agaciro k'umugore. Kubera agaciro k'umugore. Iyo mubyumva mukomye amashi. Ngo yamamubwira ngo biramase icyubahiro n'igishaka ariko gusa dupfa gusira ngo Debora yamahaguruka ngo arahaguruka ngo nasanga abonaso ngo zigira morale. Baraki nabo ngo agira morale ngo aravuga ngo nta kibazo niba bari ko babahindukira ngo bakareba bari kumwe n'umugore w'uzima musuhuririma ngo uzasanga umugore wubaha Imana uzawirinda kumuvogera. Papa curanga papa agasirimba curanga gira Mane va garada Machara we mwami wanje abantu baba munsi yawe mwami wanje abantu baba munsi yawe abo babasha kugushima ubudasiba babasha kugushima ubudasiba abo babasha kugushima ubudasiba babasha kukuririmba ubudasiba. Aho uzasanga umukobwa wubaha Imana uje wirinda mu kumuvogera. Niba ari umudamu wubaha Imana we kumusuzugura nk'uko yapfakaye. Niba ari umusore wubaha Imana we kumusuzugura nk'ubona nta mibereho afite. Ijambo ry'Imana rimwitumukira n'amaturo kuko aba yababariwe ibicumuro bye. Umutuku akamufuma wamufata burya nta n'umukutu umuvuga nabi kandi ntubige
gerageza wese Bachara we urawirinda kumuvogera we Dabora amanukana n'ingabo z'Isiraheli ziramanuka zija ku rugamba badacisa intege bari kumwe n'umugore w'itanga bari kumwe n'umugore wavuganye n'Imana bari kumwe n'umugore we wabaye umurinzi Dabora ngo Imana Krike ari aramugirije umurinzi ubwoko bw'Isiraheli Dabora Imana yari aramugirije umurinzi ubwoko bw'Isiraheli Debora we yahaga munsi y'igiti ngo asangara ubwoko kurakoreka wewe kurakoreka Dabora ngo aramanukana n'ingabo z'Isiraheli Amani haleluya Bibiliya yambwiye ngo mamaza kumanuka ku gasozi Dabora ngo yari umubyeyi ngo yagasarangiza ingabo z'Isiraheli gutya ngo akumbuguzwe nuko zimeze ngo akazuba gutya karasa ngo Dabora kanezerwe we ukanezezwa nuko mu ngabo z'Isiraheli ngo batafiriye gushira Dabora ngo kanezerwe we Dabora kanezerwe Ziringira namba tayindi zashira bageza gutya bakanezezwa nuko bagafite ingabo nubwo zari zike nubwo batari bafite ingabo nyinshi nubwo batari bafite ibikoresho byinshi ariko ngo Dabora yarahagaze ku Imana yavuze ngo kanezezwa nuko Imana iri mu bwoko bw'Isiraheli kanezerwa avuga ngo Imana yaravuze ngo tuzamuka tuzagera mu gihugu cy'isezerano Dabora ngo aramanuka ngamanukana n'ingabo Bibiliya ijambo ry'Imana ryambwiye ngo Dabora ngo yahamagaye Baraki ngo aramanukana n'izingabo amubwira icyo Imana yavuze amubwira isezerano Imana yari yarasezeranyije ubwoko bw'Isiraheli Baraki ngo abyumva ngo aratangara araseka naravuze ngo nimba yaratangajwe nuko nimba yaravuze ngo suku muri iki gihe harashari akivugana n'Imana sinzi icyatangaje Baraki sinzi icyamutangaje ngo araseka ngo aratangara ngo Baraki ngo yisubizemo imbaraga ngo aranasa ngo aravuga ngo ubwo Dabora avuze Imana yavuze ngo nta kabuza tuzasinda urugamba ngo aramanuka ngo mara kumanuka ngo baramanuka ngo baje guhura n'ingabo za Sisera ngo zari ingabo zitaye ubwoba ngo kandi bari bafite ingabo zikomeye ngo kandi bari bafite ibikoresho byinshi intwari zose bari bafite ngo bari bafite n'amagare magana 9 yo gutabara amafarashi y'intambara bari bafite magana 9 ariko ubwoko bw'Isiraheli buri mwima ngo bakamamanuka gusa n'amaguru ngo bakamamanuka amafarashi Bibiliya ijambo ry'Imana zaravuga ngo kwizera kwabo bari kumeze nk'ifarashi yitwa
sisara bakibaga bakazabirukwa nk'abaraje ariko ubwoko bw'Isiraheli ngo bukimana yabuvuze biriya yantangaje ngo yakurageze natangaye kumwamba mbona igashimana yashagaze Imana yotabara uko ishaka nibi biti yo bigutabarije n'uyu muyaga yo gutabarije biriya yambwiye ngo ubwoko bw'Isiraheli ngo bumaze gucye kugera mu bwoko bwa Sisera muri izo ngabo zari zikomeye Bibiliya yavuze ngo isi ngo irategeta ngo hinda umushitsi isi ngo hinda umushitsi Amen. ijya kabiri cyane ngo bishu birareta ese ngo yahinze umushitsi rurira leta ngo bishu ngo bitonyanga amazi amen Amen. umugore w'intwari igihe Imana ishaka gutabara ngo isi yahinze umushitsi ingabo z'ubwoko bwa Isiraheli butubukeya bugiye guhura n'ingabo z'abanyakanani ngo bari bataye ubwoba ariko gutabara kw'Imana ngo kwahindishije isi umushitsi ngo ijuru ngo rirarata ngo ibitunoza ngo bitonyanga amazi Samariya binawa Hallelujah. ngo ijuru ritonyanga amazi we ngo ijuru ritonyanga amazi we ngo ijuru rirarata ngo bicu bitonyanga amazi hari umwanditsi wanduza aravuga ngo unyenyere mu ngendo zazo ngo Imana ashaka gutabara ngo hagwe imvura itaye ubwoba ngo wabwira imvura ikomeye cyane ngo bwa bwoko bw'ubwoko bw'Isiraheli bwari kubugwana n'ubwoko bw'Isiraheli ngo bwari butaye ubwoba cyane ariko ngo icyo gihe ngo havuye imvura itaye ubwoba ngo ingabo z'Ikanani ngo imvura igwa nyinshi ngo ya magara yabo ngo u Rwanda ruraba ngo ba musozi ngo uhinduka Rwanda ngo uhinduka Rwanda ngo rumara guhinduka Rwanda ngo ya magara ngo aranyerera ngo amara kunyerera ngo atangira gusubira inyuma ya magara ngo tuyakomeza kuja imbere ngo ahubwo ngo akomeza kunyerera gusa ngo ingabo ngo zitangira gusubira inyuma ngo tutangira gusubira inyuma Imana ngo zangabo z'ubwoko bw'Isiraheli ngo bwamba bugenda ntabwo Amen. ntabwo Yesu bizeshima yavuze ntabwo zangabo zari zikomeye ngo amagara yabo ngo atangira kunyerera ngo ijuru ngo ryatonyaza amazi ngo imvura iragwa ngo imara kugwa ngo ya magara ngo atangira kunyerera ngo aranyerera cyane ingabo zicika intege ngo zangabo zose ngo zitangira gushirira Imana ngo yoharaza ubwoko bw'Isiraheli ngo barabarimbura Samariya haleluya Imana yavuze zagisohora we ngo Debora ngo ahimba indirimbo Debora ngo ahimba indirimbo sasa batinga abakuku babataku ku rugamba sasa ntwari yari komeye ngo atabasirikari biwe kwa waje ngo bataka waje basaruka mwiha ngo umugore wabaye amaso yawe ngo aramwakira ngo aramwiyegereza ngo amara kumwiyegereza ngo aramwakira ngo amushyira mu mvu cyane Sisera ngo yari yariguye yari avuye ku rugamba wenyine ngo yataye abasirikare kwa waje nta ntumbi n'imwe yaja nta gikoresho n'imwe yaja abasirikare biba kwa waje Imana yari yatabaye ngo aragenda ngo yagera wa mugore wabaye amaso yawe ngo aramubwira ati papa ngo yareragize ubwenge ngo atahura aduyi w'Isiraheli yari umugore w'ubwenge ngo azamenya aduyi w'ubwoko ngo arabutahura ngo yakose tumene das tangina ngo yashize ayi wowe yari ngo amenya ko Sisera yahuze shika moto waramwiyegereza mu ihema ryiwe Bana. uzi ikintu ngo yakoze Ndio. waramwiyegereje ngo amara kumwiyegereza ngo aramubwira ngo namufungurire ngo nagize inyota ngo mpereze amazi ngo yaherera mu ishaza ngo amara kumwishaza ngo aravuga ngo wowe unyasa amazi umugore w'ubwenge umugore wabaye maso ngo wowe unyasa amazi ngo naguheza amata
y'ikivuguto no guheza amata y'ikivuguto himbazwe kanda warangaye wa amen yari ngo muhereza amata y'ikivuguto umusisera n'agashukara oya amajya umara kugira umugore w'intwarikazi bakoreye Imana mu gihese ngo afata urumambo ndio bafata ibikoresho ngo bahagaze bakoresha mu ihembe bajyana bukebuke bashika ngo ari mushinga asa n'igutembuza mu bitabo ikinyamurenge Nyiramivumbi Nyiramivumbi mukatika iba mu misaya bene hanga mwene nga ariko Imana ni igitangaza Mugore wabaye maso basanga sisera yawe iyo twari kumenya yari yarataye ubwo ngo yishwe n'abagore babitaho lango sila yishwe n'abagore babaye maso Bibiliya izuvuga ngo Debora ngo ahimba indirimbo ngo yari umuramyi wo guhimba indirimbo ngo ari kumwe na Baraki ari kumwe Samari haleluya ari kumwe na Yaeli Endusenge tandukanye gusenga kwawe kuko ari jonza gukiriza zatanga ingabo nishizi pe kubwawe ngo bahimba indirimbo kandi iyo ndirimbo babagaze bavuga gukomera kw'Imana ya Isiraheli mbaraga z'Imana gusa mbaraga z'Imana we dumu katika imani hello fa insinzi bana b'Imana amen hima ila muze turirimbe insinzi ya Yesu insinzi bana b'Imana insinzi bwoko bw'Imana muze turirimbe insinzi ya Yesu insinzi bana b'Imana kamasangu byaguruka insinzi bwoko bw'Imana muze turirimbe insinzi ya Yesu insinzi bana b'Imana insinzi bwoko bw'Imana muze turirimbe haleluya insinzi ya Yesu insinzi bana b'Imana insinzi bwoko bw'Imana muze turirimbe insinzi ya Yesu dukomere ijambo ry'Imana amashimeshi mukanguke mwababyeyi mwe mukanguke kanguka bwira umuntu mweganye mubwire ngo ukanguke ukanguke apana ntabwo tuvuga
ntabwo tuvuga gukanguka ibitotsi biriya byo mu ijoro muryana. Hari ukuntu usinzira mu bintu by'iziciri bitandukanye. Hari abadamu bamwe baza basinzira, kamvuge kubijanye wenda n'imipangire yo mu rugo cyangwa imirire yo mu rugo. Ukazusanga baza batanga icyayi saa 4 mu rugo. Kujya no gusobaganyiriza ubuzima. Kumwe icyayi saa 4 no gusobaganyiriza ubuzima. Yarangiza agasaka kugaburira nka saa 7. Ubugiyase cyayi uzurya nta apeti y'ibyo kujya ufite. Mukanguke icyayi ni saa 2 watinze. Cyane kabisa. Hari abandi nabo badatanga icyayi bamara akagaburira abagabo saa 9. Saa 10. Ugasanga twagumye dutobora imikaba. Izo ni impamvu z'ibitotsi. Turayimaze pi. Mukanguke mutugaburire saa 6. Cyangwa saa 4. Saa 6 se n'Imana yayivuze. Saa 3 n'ukujya. Kubera gusinzira abantu itiro ryinshi barimo. Uzuba ngo se ndacaye ngo se ndaca umukozi yatetse. Ugomba gukanguka mu kontrola abakozi, abagabo bakarya neza, bakamwa neza, bakambara neza, bikagenda neza. Abagabo namwe timwumve ngo tuvuze gutyo. Tukadushaka icyayi utatanze rasyo. Muzamusiga rasyo mubone kubaza icyayi n'ibyo kurya. Fa kubyuka uko ngo kubaza icyayi nta sukari warajije. Ayo ni amaneno. Muhaguruke dusenga Imana dusoze. Mukanguke mukora ibintu mubishire ku murongo. Nibwo ibintu